Fura duniyar zedún Bangladeci bái beradar ókkol asó, Bangladecor, hás gorí Sitinga báca buzó, sóbe Bangladeci báiyaindóre amár torfóttun dóinnobad zanai. Sóbe añára Rohingya zati, Rohingya báiyain zedún asó, ulama ekram, yar bade Bangladecor ulama ekram, zeto dóilla akaber ókkol asó, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí ekzon Malaysiar forbaci, ekzon Rohingya. Amár báca Bangladecor Daktor Yunus sar, añárar ankel, ekzon beci senior uggúa añárar elómdar, cíkkata, murubbi, Bangladecor prodán montiri. Amnar kase request, añárar Rohingya báca, Sitinga báca, egúi de tolla, añí Sitinga bácar mazé hotá hoi. Amár hotáre Bangladeci báiyara, bóinora sóbe fúniba buli añí acá gorí. Alhamdulillah, añára zibá añár gaat mazé asé de íba lugúhar, ARSA-r. Tóile añí aziya hoitó saidde, Daktor Yunus sar, ankel, tuñí kemota táibar age, kemota onor fore yó 40 lak Rohingya, 50 lak Rohingya ye tuáñlla át tuli dua goijjé. Allar hañsé át tuli ere dua goijjé. Tuñí aziya añárar Rohingya koumor holizare hon hálot ki bálailla, ki burailla eres goijjó, yián añára honó no zani. Allah be zane, tuñí zano. Híbare zudi Allaye zudi bálailla zudi goijjó de óile, bálair notija loi neeli aiccé de óile, yián onolla sulut, onolla dua. Zudi añárar manúic íba honókkan óiye de óile, beci Rohingya koumor zane báiyore bái mari, yattu ar biyotor, yattu ar beci hóraf óibo de, bála óito no. Etolla buli añára onuród gorí de, Bangladecor prodán montiri Daktor Yunus sarore, añárar ankelore, añárar murubbire, añárar prodán montiri, íba añárar hiru, añárar holiza, añárar Rohingya koumor baf, íbare eri diba, sári dibálla cesta goríba. One añárar hotá hoiyó de, añárar addada baddadar koborostánor yadgari gorá diyó de uggúa manúic, yíanolla tuáñlla házar házar dua. Etolla íba añárar azazilla, añárar Rohingya koumor zobinolla tíaiyé de, añárare kafer zulum goijjé de, maar muúntu zíyore rep goijjé, fuar muúntu maare rep goijjé. Yían zudi tuáñttu zudi Islamor tam táile, Musolmanor tam táikke de óile, añárar Amir sábore, añárar hirure, añárar Abu Ammarore, onottú hámaka ki diya foribó? Sári diya foribó. Sári zudi no do de óite gile, kobor foóñsiba de hé foijjonto añárar dilor mazé ekkán ki tái zaiboi? Onolla ocánti añárar dilor mazé tái zaiboi. Te añára saidde, one Bangladecor montiri óiye de no, añáraró montiri. Añára onolla dua, onoré dua, onolla dua, onorá Bangladecor maincóre Cek Hasinaye zai zulum gorédde, yíanolla añára yó sókur faní félaiyi. Etolla Bangladecor Cottogeramor báiyaindóre hoóidde, añár e báca ibá buzó de óile, ó báiyain, azi añára hoctho faidde no. Allaye tuáñralla eddin tuáñrar uore kafer hámela goríbo de uggúa thaim asé. Yíanottu mazé añára bordac gorí no faijjum. Bangladecor zedún añár e báca ibá buzó, ó báiyain, ó maa baf ókkol, maa hála ókkol, ibá añárar hiru. Añára ekmattore Allar saite ki dui lombor mazé añárar ibá usila. Te añárar koumor bútore, Rohingya koumor bútore, Kiristanor dalal, Kiristan banaiyé de, ya banaiyé de onorá hoi faror, refugee kemottu. Kiristan banaiyé de, ínor dalal óiye de, ziín lekáleki gorí onorár hañsé foóñsar, ene ejur bútore goli táikke, Mogor bútore goli táikke, ín kaferor dalal, ín añáráre zulum gorédde, añárar iman besi félaibolla kucíc gorédde. Aziya cíne eri di fitta fári giyé de hotá yián Bangladecor bái beradar ókkolore aros gorídde. Ar dhoraibar kessú nai, añára Rohingya koum mori giyói. Añára ebbar moijjum de, añára moribár kessú nái. Etolla bóli, please, onuród gorá zadde, Dhaktor Yunus sárore, añárar ankelore, añárar manúic ibá Allar waste, tuñí sári dibolla cesta goró, añára 40 lak, 50 lak Ruáingar siyára sai, añárar cókol saiyóre, añárar Ruáinga koumor murubbi ibá sári diba. Ibár honó oforad nái. Añára maijjí de, añárar fuain de Arkanor zobinot, zuún asé iín furan kena, bafor dinna, hodún sóitor ókkol iínoré.